Oh ma, ka meupageue lagèe nyoe. Kiban cara tamong? Hawa teuma ka na sép mangat-mangat ipat. Kiban cara nyoe ka meupageue? Alah, bah taparkir nong dah lah. Bi bangai, peue buet jak parkir inan. Woi! Apa? Ho, ho, ho! Hai, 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 hai! Peue buet nyan, peue buet nyan, peue buet na parkir sepeda motor sinoe? Kon bang, hai nyoe ka meupageue, ilôn lôn pajoh makanan dah, kiban cara, bang? Dari pat neupeue dari gampông? Ai lôn dari gampông, bang. Ah, jak lom mana Aceh. Hana pat duek dong pih jeuet, peue buet jak parkir sinoe, hana kalon nyan pat na portal lah. Nyan pat na meusén, neuteugon, neuteugon, neuteugon. Kon, bangai that. Kon meunoe bang, neutulông lôn, hana doh, kana nyoe baroe troh lé kota bang. Jadi lôn tamong keudeh ka meupageue tanyoe, kiban cara mat? Ai dari pane droeneuh? Hai di gampông bang. Jeuet tulông siat. Peue tulông nyan neukalon pat tuléh nyoe. Tombol TIKET tiket. Ah, nyoe neuteugon, nyoe, nyoe neuteugon. Oh, meunan teugon nyoe. Cok kartu na saya faham, Pak. Di, ya, beleh. Nyoe, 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 nyoe mandua teugon. Peue buet mandua, nyoe saboh nyang ijo, nyang merah, peue buet nak teugon nyoe? Ngon jempol kaki bang, nyoe kaki bang. Galak-galak droe nyang bèk ngon gaki, ngon jempol teugon jeuet sit, bagaih teugon laju. Nyoe, bang. Ah. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, teugon laju. Oh, iya. Ah, kayu duit makan ni. Memang, oh, mai. Oh, iya. Oh, iya, saya nama, mai. Hai. Nyoe program pemerintah. Oh. Ah, kira-kira nyoe. Ya, ya. Ah. Jadi nyoe meunan tiket langsung tamong, ma? Langsung dimeng, nyan Honda bèk parkir sinoe, neuba ju dalam. Oh, meunan? Ah, pokok jih sepeda motor neuba ju dalam, bèk neuparkir sinoe, bèk sampai enteuk sepeda motor droeneuh kuboh lam paya keudeh. Bagah baju, bagah. Nyoe enteuk lom, hai tu. Hana itôb lé, bagah. Jak, jak. Ah, bagah ju, tak teh, tak teh, bagah, bagah, jak ju. Oh, jak ju. Ah. Ah, jak ju. Kiban cara lé? Tatamong pih pageue. Kiban cara tabayeue manyong? Halo! Hom, ka ureueng! Assalamualaikum! Kiban cara hana ureueng manyong, ho tabayeue manyong? Ah, kiban Teungku, peue na jeuet lôn bantu? Nyoe, Pak, nyoe lôn meunoe ka lôn tamong. Ya. Nyoe lôn teubiet, Pak. Ya. Nyoe keu lôn bayeue, hana meupat bayeue, Pak. Ya. Nyoe tanyoe kawasan parkir elektronik. Jadi memang untuk pembayaran pih secara non tunai. Memang rencana tanyoe hana lé tapakèk ureueng untuk buka pintu. Jadi sebenarnya jeuet buka keudroe. Ah, nyoe memang dengan nyoe apa nyoe, oh, jok ilèe keunoe na petugas. Nyoe kartu lôn jok, Pak. Oh. Kemudian untuk bayeue parkir, karena nyoe kawasan elektronik, pembayaran secara non tunai. Ka lheueh tapeuleueh, oh, jeuet bayeue pakèk e-money, jeuet ngon OVO atau GoPay. Nah, jadi jeuet pakèk HP na. Na lôn péng, Pak, Pak. Ah, nyoe tanyoe hai jameun jinoe ka non tunai. Jadi bèk na virus bak péng-péng nyang beredar kan. Jadi, oh, neubayeue secara non tunai. Jeuet pakèk HP. HP na. HP, Pak? Ah, lam HP ka na péng jinoe kan. Ka na. Nyang jih that ka kuda Banda Aceh ka, Pak? Oh, nyoe hai ka jameun IT nyoe, ka jameun digital, masa tanyoe lagèe jameun. Jadi HP nyoe lôn jok keu bapak nyoe, Pak? Hana, nyoe droe teungoh neu-scan keunoe, neubuka aplikasi. Oh, droe neu-scan keunoe, langsung jeuet tamong, meunan. Ka na. Oke, ka lheueh, Pak. Ya. Jadi, peue hana nyan? Nyoe, jeuet dah keudroe. Oh, ka beutôi, ka beutôi, beutôi. Jadi, péng jih pih langsung itamong u rekening kas daerah. Oh, jadi hana lé mat lé petugas péng untuk retribusi parkir. Nyoe tiket nyang jok bak ureueng nyoe dah nyang petugas untuk jeuet nyoe tiket teubiet kan. Ya, oke, Pak. Dapat tiket, Pak, apa? Oke. Pak, makasih banyak, Pak, apa? Oke lah, ka jeuet, Pak. Buleuen lheueh bak jalan. Memang Pak Wali Kota Banda Aceh luar biasa, nyoe, Pak. Yang penting dukungan dari masyarakat. Oke, Pak, siap, siap, Pak. Pak, lagi izin, Pak, apa? Oke, assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Ya, Pak. Ya, ya. Halo, assalamualaikum, Neuk. Apa? Beli baju? Oh, ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Nanti Bapak beli, ya. Ya, waalaikumsalam. Oh, paih that. Aku pada dai nyoe mantong lé. Ha. Inoe sép paih taparkir. Aman. Iya. Nyan! Kana ngon mamam lôn iparkir sinan preh. Ya apa bunoe? Memang apa gampông dari Paya Pisang Klat. Makanan lôn ka mamam seupôt nyoe lôn. Preh beuh? Preh! Keumah keuh. Nyan! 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 Nyan peue nyan? Nyan peue? Bayeue parkir lé, parkir! Ai, bèk lé, inoe ka kujak keunan droe, inoe keusoe lé. Ai, nyoe peue nyoe daerah kekuasaan lôn, bayeue parkir lé, parkir, 5 ribèe, 5 ribèe, 5 ribèe. Ikah kau 5 ribèe, 5 ribèe, kujak na kah, pakon meunan lé? Ai, peue nyoe karu-karu lé? Bang nyoe geulakèe péng parkir, kan? Jadi, ulôn tanyong meunoe, memang droe keuh parkir, toh di atas reumi parkir, kan meunan? Oh, hana, nyoe juru parkir liar nyoe, hana di atas sapeue nyoe. Bèk nyoe péng ureueng lagèe nyoe, bah. Nyoe 5 ribèe, 5 ribèe lebih. Nyoe droe keuh menyalahi aturan. Nyoe itamong lam ranah pungutan liar, nyan jeuet dipidana droeneuh. Bèk meucok-cok péng mak gob, bah. Jadi, droeneuh nyang ingin urus juru parkir resmi, lagèe abang nyoe na meurumpok rompi, kan? Jadi, neujak bak kantor dinas perhubungan, syarat jih hana susah. Neuba fotokopi KTP mantong. Nyang penting droeneuh PD mantong tu, mantong jeuet juru parkir. Neuba KTP, kamoe bi tu surat izin resmi sebagai juru parkir. Nah, jadi ka berhak untuk jeuet meucok péng bak tempat nyang ka kamoe tentukan. Hai bak tempat larangan, hanjeuet cok jih, hanjeuet parkir malah. Nah, kamoe bi thèe bak droeneuh. Pak, meunoe mita teumé-teumé parkir liar nyoe ho teulapor, Pak. Ngajra awak nyoe, Pak, ho teulapor, Pak. Jeuet neulapor bak kamoe Dinas Perhubungan Kota Banda Aceh. Oh, meunan. Hai nyoe lagèe nomor pengaduan pih, mungkin lagèe bak juru parkir resmi pih na nomor pengaduan jih. Jadi, apabila tukang parkir nyoe sijok leubeh dari tarif nyan, jeuet teulapor, Pak? Jeuet, beutôi, jeuet. Oh, nyang ka deungoe. Jangankan lagèe nyoe juru parkir resmi, nyoe jukir liar kan? Jukir resmi mantong nyang ilakèe péng leubeh dari ketentuan, nyan jeuet neulaporkan. Jeuet neulapor, Pak? Nah, bak likot bajèe ka lheueh kamoe sebuka nyoe nomor pengaduan. Ya, nah, jeuet neu-WA, jeuet neutelepon bak nomor nyoe. Nah, nanti akan kamoe tegur, tinggai neusebutkan na nomor register lom juru parkir. Jeuet, jeuet, Pak, jeuet, Pak. Ya, alhamdulillah, Pak, lôn ka muphom, Pak. Terima kasih, Pak, beuh. Kapreh beuh, na uroe laén teubiet péng kah 5 ribèe. Kapreh meunan ka ureueng na bapak nyoe. Tersedianya e-parkir selain untuk mengatasi kemacetan lalu lintas dan mencegah juru parkir liar, juga untuk menciptakan Kota Banda Aceh sebagai kota yang ramah lingkungan dan tertib parkir. Kami menghimbau kepada masyarakat untuk menjaga ketertiban lalu lintas di Kota Banda Aceh demi kenyamanan kita bersama.